Ute naute, pawlpi mite, tuni kikhawm thei a kum a ciat Topa in Sabbath nopna, lungnop khamuanna, daihnate Topa in pia kim ciat ta hen. Tu-in ah hunpi sapna in ah theme song a sakhawm pah hi ni. Topa a inn siangtho sungah om hi. Topa a inn siangtho sungah om hi. Dai dide in om ta un. Dai dide in om ta un a mai-ah. Dai dide in om ta un a mai-ah. Amen. I din lamin Topa min phatna nei khawm ni ni. Pa tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tung ah zong, piancil lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Thungen ni. Siangtho, siangtho ci-a van mite phat, na bawlsa mite hong phat Topa, tuni-in nangmah in ah na bawlsa mite tawh hun lakhawm dingin kote adingin nong piak ni thupha Sabbath ni tuni-in ah nangmah tawh kong tawlnga khawm uh a, Topa, nangmah tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni-in ah nangma min tawh biakpiakna hun tomno nei ding ka hih manun na Kha Siangtho in hong makaih inla, hong buaisak thei kha gilo tuamtuamte hong hepkhiatsak inla, na vantung mite hong cingsak inla, na Kha Siangtho in hun khempeuh ah mun hong la a, nong makaih ding utin Jesu kha bek min suangin nangma khut kawk mawhnei sungah ka hun ka vai khempeuh kong ki-ap uh hi, van a mang kong biak Pa Pasian aw. Amen. Khai le guai, damkim tek hia? Omdan, khawldan, tundat khawng a nuam hia? Happy Sabbath. I hun paizia tawmkhat zasak ning aw. I hun hon nadingin ah, mai, hun hon nadingin ah ZBC 321, 21 hi ding a, tua khit tak ciangin ah khukdin thungetna neihsak dingin ah i siapa hi ding hi. Tua khit tak ciang sumpi hanthotna hi ding a, sumpi hanthot, sumpi kaihkhop sungin ah lasa ding a kiging i om leh, kiging unla, i om kei khak leh hiah la makaipa in ah khat hong na kiginsak leh tua teng a tomin ci ni in ah, tu-in ah hiah ZAC pawlpi ah a khatveina hong kikhawm, hong i om khak leh kikhop masakna ahi i om khak leh hehpihna tawh na omna din panun nong din nadingun ah zahtakna lianpi tawh hong thum ung ei. Kimeihsetna, kinosetna khat nei nuam i hih manin ah hehpihna tawh hong kikhawm cil khawng i om khak leh hong dingto dih vo guai. I om kei leh lah Topa thupha gentehna kikhawm cil i om khak zenzen leh hiah ZAC pawlpi ah pawlpi thukhun tawh kizui in ah lutman member sanna ci ni in ah, member kaihkhopna, member ciaptehna in ah Malaysia om sung thukhun laih masiah a lem 20 tua kipia kha in ah nopna dahna ah phaksuk phaktohna kinei hi. A zenzen in tulai hun bang, bangci dia Kawlgam kipuak ding khawng om kha leh mat le hen tawh pawlpi in ah vanleng ticket tua mei a member lutna hangin ah, member kisanna hangin ah vanleng ticket kileisak hi cih zong a thakin ah kiphawksak phapha hang hi. Tu-in ah hun hon nadingin ah la makaipa in ah la makaihna tawh a sam hi ni in ah, tua khit tak ciangin ah khukdin thungetna i siapa in neihsak ding hi. I Din lamin Topa in phatna nei khawm ni. Topa thuciamna phamuang takin om ni ung. A tawntungin om Topa vak lum ning. A nunthang hi cihna ka kiko hi. A thuciamna pha ka muang ding hi. A thuciamna pha muang ning. A thuciamna pha muang ning. Hong gum Topa Pasian thuciamna pha muang ning. A thuciamna pha muang ning. A thuciamna pha muang ning. Hong gum Topa Pasian thuciam muang ning. A sia thei lo Topa thuciamna ka muang. Umkhial mana launa huih bang hong nunhang. A siangtho ta launa tawra zawzaw nang. A thuciamna pha ka muang ding hi. A thuciamna pha muang ning. A thuciamna pha muang ning. Hong gum Topa Pasian thuciamna pha muang ning. A thuciamna pha muang ning. A thuciamna pha muang ning. Hong gum Topa Pasian thuciam muang ning. Tuni a thuciamna muangin ka om hi. A sihpha tawh hong sawm leh ka siang ding hi. Mawhna sung pan suahtak ding thu ka ngah hi. A thuciamna pha ka muang ding hi. A thuciamna pha muang ning. A thuciamna pha muang ning. Hong gum Topa Pasian thuciamna pha muang ning. A thuciamna pha muang ning. A thuciamna pha muang ning. Hong gum Topa Pasian thuciam muang ning. Topa Jesu na thuciamna ka muang hi. A thupha tawh kha bangin hong hen ding hi. Kha Siangtho tawh dawimangpa ka zo ding hi. A thuciamna pha ka muang ding hi. A thuciamna pha muang ning. A thuciamna pha muang ning. Hong gum Topa Pasian thuciamna pha muang ning. A thuciamna pha muang ning. A thuciamna pha muang ning. Hong gum Topa Pasian thuciam muang ning. Khukdin thuaina nei khawm hi ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Vanglian ka biak ka Topa, nangmah na vanglian a, na itna in a thuk a, nong kepnate in ah Topa Pasian aw lamdang hi. Tuni-in ah nangmah it a, nangmah bia dingah hong pai na tanote, biakinn siangtho sungah Topa hih bangin ah nong tunpih a, ka hihna bangbang un ah Topa Pasian na mai-ah hong kilang hi ung. Topa Pasian, tuni-in ah bangmah ka kisuanpih ding om lo. Ka mawhna sang un ah na itna thukzaw in, lianzaw in, zaizaw ahih manin ah Topa na maipha hong zong hi ung. Kong biakpiaknate uh Topa Pasian, nangman a santak biakpiakna hong suaksak ta in. O ka Pasian, Topa hih bangin ah hun nuamtak zang hi mah le ung, ka gam ka lei uah Topa, khuahunte nuam lo in ah, kumpi vai, gamsung vaite ah Topa Pasian nuam lo in ah, biakinn nangawn kitung thei lo, kihong thei lo in ah Topa Pasian omnate zong om hi. Ka gam uh hong cidamsak in, ka minamte uh Topa Pasian aw, nangman a thakin ah nangmah tawh kizopnate hong piaksak in. O Topa Pasian, hihte bek tham lo in ah galtai ah om, a diakdiakin ah Malaysia ah ka mipihte uh zong Topa nangman thupha hong piaksak in. Kote hong kem ahi Malaysia kumpi ahi zongin ah, UN te ahi zongin ah Topa, kipawlna tuamtuam nasemte ahi zongin ah Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Amaute tungtawnin ah Topa, hih Malaysia daitakin ah Topa, lungkham loin ah Topa Pasian aw ka om thei uh a, Topa Pasian nangman amaute thupha hong piaksak in ah mailam hun ah zong hih takah tawldam takah om theih nang, sep le bawlnate ka zop theih nang, gam thumna tun theih nang vai khempeuh Topa Pasian nangman hong gelsak ta in. Tuni-in ah Topa Pasian aw, UN card ngah nai lo na tanote zong om hi. Mat le hente lungkham in ah ka om laitak hun ah Topa nangmah hong kem na tanote Topa Pasian aw, tuni-in ah UN card ka ngah theih nang un ah zong Topa nangman lampite hong bawlsak in aw Topa, nangma khut sung ap hi ung ei. Topa Pasian nangman hong kem in, nangman thupha hong piaksak in. Pawlpi mimal kim Topa nangman hong kep a, Topa Pasian na hoihna nong muhsak ngiat nang nangma khut sung kong ap hi. Ka pawlpi un ah Topa Pasian, mailam hun ah youth camp ka bawl nangte vuah ahi zongin ah Topa nangman hong ompih in. Ka gelna uh Pathfinder vai khempeuh ahi zongin ah Topa nangman hong ompih a, nong makaih nang le na thupha, na hoihna, na itnate a thakthak in ah Topa nangman hong musak in. Topa Pasian, tuni-in ah pawlpi sungah thupha naute ka ap uh a, bek tham lo-in ah tuni-in ah naupai pawlkhatte ahi Siamah Cing Lek, Nu Ngai Nu, Nu Nem Nu, Nu Khawm Nu, Nu Niang, Niang No, Nu Niang, Nu Khawm Nu, San Ui, Nu Lian Nu, San Ui, Nu Lun Cing te le Topa Pasian a dang zong om ding hi Topa. A naupaite uh Topa cidampih ngiat in ah, a suah hun ciangin ah zong kikhei ki-at kul lo-in ah Topa suah ngeina in hong suaksak a, sum le paite zong Jehovah Jireh na hihnate Topa nangman hong kilangsak in. Na tanote nangman thupha hong piaksak in. Tuni-in ah dam lo ahi Nu Cing Khan Lun, Nu Dim Za Niang, Pastor Tong Sial, Pastor Thang Kap Tuang, Pi Mang Nian Cing, Pa Mung No, Nu Cing Man, ahi zongin ah veng tuamtuam pan ah dam lo Sia Cin Ngaihte innkuan ahi zongin ah Topa Pasian aw ka phawk uh hi. Dam lo tuamtuamte zong a natnate uh tuam mah hi Topa Pasian aw, himah le a damsak theipa ka Pasian nangmah zato Mangpa na hih man ah tuni tuhun mahmah in ah Topa na tanote i dam lohnate Topa Pasian nangman hong damsak in. Taksa damna, kha damnate Topa Pasian hong piaksak in. Tuni-in ah Topa Pasian aw, thong sungah om ahi Topa na tanote Pu J.K. Lianpi, Tang Samuel Muan Sang, Tang Muang Muang, Tang Khup San, Tang Thon Lekte zong ka phawk uh hi Topa Pasian. Thong sungah thanem in ah zong om ding uh hi. Bawlsiatnate thuak lo-in ah Topa, Joseph bangin ah Topa nangman thongcingte le palikte i maiphate ngahsak in ah Topa Pasian aw, tuni tuhun mahmah in ah cidam in ah Topa nangmah hong phawk a, bek tham lo-in ah Topa a sawt lo-in ah suahtak theihnate le Topa nangmah in a lamdang a na ompih na makaihnate thakin ah a nuntaknate vuah Topa nangman hong musak in. Topa lungdam ung ei. Tuni-in ah Topa hih biakpiaknate nuamtakin ah nong kipansak a, nangma thu hong tangko ding Sia Kim Pu nangma Kha Siangtho in ah a muk a kam a ngaihsutnate Topa nangman hong zatsak ta in. Nangma phatna lahsa ding na tanote zongin ah Topa, vaipuak a nei, mawhpuak a nei na tanote le hong pai na tanote adingin ah Topa, kha lam thupha lianpi ka ngah theih nang un ah nangman hih biakpiaknate nong ompih a nong makaih nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin ah hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. Kicing takin khukdin thungetna neihsak i siapa tungah lungdam mahmah hang. Tunah sumpi hanthotna hi dinga, sumpi hanthotna nei dinginah Pa honpi ding hi. Sumpi kaihkhop sunginah lasa ding i om leh na kiging unla, sumpi kaihkhopsak dinginah Sia Thang Khek le Pa Khai No a cial hinin amau teng a kizominah a sam hi pah ni. Happy Sabbath. Kisehna mah bangin ah Topa in ah tuni in ah note mai-ah sumpi hanthawn theih nadingin ah cidamna le hun hoih hun pha hong pia i Topa biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Lai Siangtho mun khat hong sim masa nuam ing. Korintu nihna a lian 9 a neu 10na ah bang na ci hiam cih leh, tua ahih manin vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian in note citpiakna hangin nopsakna lian tampi na ngah theih nadingun note tungah a kisam khaici hong guanin hong pungsak ding hi. I simkhiat Topa kammal Topa in thupha hong piaksak hen. In hih lai Siangtho i sim tak ciangin a mate, in ei sung pan zong tua khangham khinsate ci ni, in 18 tungsiah hih teng pana khangkhia lo a tamzaw in ah khaici tuh ngei lo tam khol lo ding maw taw. In i tuh ngei kei phial zong tuh dan a thei vive tek hi ding. In khaici tuh tak ciangin ah vaimim ahi zong ci pak ni maw. In a bangcite kituh hiam mate, a hoih tata, a limci tata kituh hi. In tua lokhopa in ah, lokho khat in ah khaici a tuh tak ciangin ah a khaici pen leilakah a mawk mai man ziau ding, bangci dia, a na muatsuk ziau ding a, a tuh hi peuhmah lo mate. Lametna tawh a tuh ngiat hi. Tua hi tak ciangin ah khaici a tuh ciangin ah itsik pipi a, hih pammaih sia le hih tengah leilakah ka koih ding lel tak aw, pammaih sia ci het lo in ah lungnuam takin ah, lungtai takin mate, khaicite na tuh hi. A zenzen in ah khaici a tuh khit tak ciangin ah hong po kei phial le zong bangci, lungkia nai lo, khatvei tholh kik lai lo hiam mate. In tholh kik in ah tua banga kum khat bang ummawh zang hoih kei phial mah le zong lokhote pen lungkia tuan lo in a mai kum ciangin ah a tuh hun a tun ciangin a tuh kik veve hi. In ah eite in ah leitung a ding, leitung kivak nading kum khat i nek ding nangawn tua zahta in ah hanciam ahi zong upna le muanna nei a khaici tuh i hih leh mate, i nuntak tawntung nadingin ah Pasian kiangah i piak, tuni a amah bia dinga i paina ah i khaici tuh dinga ama kiangah i piak dingte iksik het lo in maw taw, lokhote in ah a khaici a tuh mah bangin ah en zong Pasian kiangah tuh lehang lungmuanna om dinga, i at kik hun om dinga, om kei phial mah le zong Pasian in hih Lai Siangtho simna mah bangin ah a khaici nangawn zong aman hong pia ngiat hi zen hi. Mate, a khaici ei le ei tonzon tawm hi lo in ah a khaici mahmah zong Pasian hong piak tawm pen a kipia kik ahi hi. Tua tungtawn ah aman hong ngahsak kik ahi hi. Tua hi manin ah tuni in ah i biakpiakna, i neihsa tawh biakpiaknate ah phal takin le itsik lo takin a pia zo, a pia kim ciat thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. La nambat 207na. La nambat 207na, nangmah tatkhiat nading. Nangmah tatkhiat nading nunna nang a nading, kei nuntakna kong pia, ka sih phat kong buakkhia. Ken ka nuntakna kong pia zo, nang kei bang nong pia zo. Leigam sung pan nangmah kong hotkhiat nang in ah, ka thuak gimna pite gen khin zo kei ni teh. Nang a ding gen zo lo ka thuak kei a ding bang na thuak. Nang a ding gen zo lo ka thuak kei a ding bang na thuak. I dit lamin Topa min phatna nei kik ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi in zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Hong it vantung a om kong biak uh Topa Pasian, Topa nangman nong itnate hangin kha khat sung tawntung ka sep ka bawlna, ka hawh ka netciahnate pan nong cing nong kem a, tu-in nangmah kong biakpiaknate vuah koi pumpi bek hi loin nangmah nong piaksa thuphate kaikhawmin nangmah mainuai-ah kong lui uh hi. Topa, i sumpite sawma khat sawma nih cihte kipan, anpalte citpiak cihte kipan tuamtuam om ding hi. Topa, nong hehpihna in a siangtho namte hong sansak ta in. Topa, a kizat a kizeknate ah a muibun sum nong hisak inla, a cing a kemte a dingin zong Topa aw, lungmuan khamuanna hi-in, a lauhuai tuamtuam, damiah gutate cihte kipan patau kang meite tawh kipelh in, Topa nangman hih ka sumpite uh nangman nong cin nong kepsak ngiat ta in, ka nuntaknate uh le nong piaksa ka sumte uh nangmah khut siangtho ka Topa Jesu min suangin apin thu ngen nong sang kong biak Topa Pasian aw. Amen. Kik ni. Sumpi kaihkhopsak i pawlpi upate gel hitaleh, la makaihsak Pa Mung Tung hitaleh, sumpi hanthotna apna kicing taka neihsak Pa Honpi tungah lungdamna lianpi ko hang. Tunah church pawlpi khuaiza hi dinga i hunpi sap nadingin ah tua ma-in ah i siapa Sia Kim Pu Lai Siangtho teelna simna nei masa ning, tua khit tak ciangin ah pawlpi khuaiza a om leh na kiging un. Koi ah kimu thei hiam cih leh John Masa a lian 3 a neu 1. John Masa a lian 3 a neu 1. Pasian tate cihna i ngah theih nadingin Pa in eite tunga hong piak itna bangzah takin lian ahi hiam? Leitung mite in amah thei lo ahih manin eite zong a hong thei kei uh hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin mimal khat ciat ding tan ding i biak Pasian in van thupha leitung thupha hong buaksuk ta hen. Tunah pawlpi khuaiza a sam hi ni. Hello, hello. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Naupangte bek dong ding. Silikuching pan hong pai kua teng khut lam sin vua le. Silikuching. Setapak. Kua tam pen ning maw, Setapak pan e. Ok, Maluli pan. Wow. Ka vengte mah ne se fo maw taw. Ok. Tua le a dangte gawl guai. Kepong pan hong pai om na, Kepong pan, Kepong veng khawng pan. Kepong ci khawng. Aina, veng tumtum pan hong pai ding om ci ni tuni-in ah. I veng tumtum haksatna lauhuaina tampi tak om kawmkal ah tuni-in ah Topa in ah nang le kei hih lai mun hong kimusak cih pen bangzah tan guai lungdam huai hiam maw? Hi-in ah, na gei-ate kiangah Topa hoihna na pulak kawmin, Topa, nangman hih lai munah na biakinn siangtho sungah na bawlsa mel hoih khat hong musak. Aina, na bawlsa thatcing khat hong musak kik na manin ah, nang tung ka lungdam kohna in ah, na bawlsa mite maitai takin ah Happy Sabbath ci-in ah ka pia ding na ci sin vua guai. Maitai sa in ah Topa, hih na bawlsa mite maw, nong muhsak lungdam lua ing ci-in ah, na lungdam kohna in ah Happy Sabbath ci-in ah na maitai siusiau sin vua guai, na gei-ate kiangah Happy Sabbath na kici sin vua. Amen. Happy Sabbath. Amen. Ken a vekpi vua Happy Sabbath hong ci ning maw? Hi-in ah USA pan zong hong pai om. Hi-in ah hi takah Siama Niangpi sanggamte i ciah le kunan hong van uh lungdam mahmah hi maw? Hi-in ah note nong ka kimuh khak uh ko a dingin ah angtanhuai mahmah, bang hiam cih leh leitungah hong pai kei le uh cin ko no om lam zong thei kha mai lo thei, no zong ko lam thei kha mai lo thei, bang hiam cih leh ko pen no kiangah pai ding cih pen hih dan a bat leh i vantung khawng kipai masa mai thei. Hi-in ah leitung pen hih dan bilbial. Tua kawmkal ah tuni-in ah Topa in hong kem. Hi-in ah miphak sawmte lakah khat bekin a lungdam a koh tak ciangin ah Topa Jesu in ah a dang kuate koi ah om hiam ci-in ah a lungdam koh zah a theih mah bangin a lungdam koh lote zong kua teng koi ah om hiam ci-in ah na kan hi. Tukal sungah thupiangte i theihsa hi a, veng tumtum ah operasi lut in ah, Satbakte bang ka pai tak ciang uh siate in ah va hehnem in ah, a lutna teng block C teng pai hi in ah, teti khawng pan kei ciang vua hong pulak uh teh ling daldal kawm a, tu dong ka ci ling lai hi ci-in ah a launa teng hong gen e. Hi na ngaihsun kik sin vua guai. Hih takah pongman mah in ah nang i hanciamna tawh a tung ding na kingaihsun sin, a pian theih loh zia, i Topa in hong kepna ahih zia. Tanglai in ah sisan a kitatna munah Israel mite suakta in ah a naupangte uh kithahsak lo hi. Tua mah bangin tuni in ah Topa a muangte in ah i bang tungah mate i tak sisan i neih Jesu in ah tuni-in nang le kei lauhuaina mun pan hong tankhia a, kimat kihenna pan thong sung tung ding kim lai. Siama Cing le Kim teeknu cin in ah thei deuh ding na man un ah Nu Vung. Pite khi in ah kol kibulh hong kipaikhiatpih in ah ka cihna ding thei keng ci ka lungsim sungah ken dong in ah, pi nang tua laitakah bang ci ngaihsun na hiam ka cih leh thu na ngen man na ci. Ngen man keng, Topa hong hon in, Topa hong hon in ci bek gen thei ing ci e. Tua bek gen thei, Topa hong hon in, hong hon in ci, tua bek a kam pan a paikhia. Kikaisuk, kikaisuk in ah tua teng pan a Topa hehpihna tawh i amau innkuan sung panin ah mi nih a kikaisuk in ah suaktasak kik uh. In ah a dangte zong pawlkhat inn sungah lut in ah, aw ci in ah paisan uh. Lut lo, a mat lo i pawlpi sungah tampi tak om hi. Teti pangsak dih leng zong a pang ziahziah thei ding mate, a pang ziahziah nuam tampi tak om ding hi hang. Ahi zongin ah tuni in ah i vekpi in ah hun kipia dih lehang i hun in hong cin lo dih manin tuni-in tua zahta hoih i Pasian bang zahtan guai lungdam huai hiam? Nungkum in ah ka sanggampa tua bang hong kimatsak in ka khitui luangin Topa kiang bang deihna na hiam ci-in ah kei zong na thuak khin ngei hing. Tuni in ah thuak lote in ah hih feeling pen na thei kei ding vua, a thuakte bekin kitheihpih hi. Tua ahih manin ah i thuak ma in ah, aw Topa nong kep lungdam si nge, hoih si ciam aw ci-in Topa bang zahtan phat huai hiam guai? Kepong ah a nunga zanhal a kimawinute omna bang a koi mun ah le na omna uh bang e? Ama omna nunga i muh operasi te mah na lut in ah amah zong tawmkhat te ting pang in ah a lauhuai zia, amah pen bu in a lau in a lamnawl ah tusuk in ah leinuai khat ah bu a buk leh palikte in ah mi zong ziahziah. Mi zong sia sia in ah, dat mi det kei, amau lau lua buk kei ta, Topa bang ci ding, Topa bang ci ding ci. Tua laitak a, nitak a pam a bu khat pen, palikte na mu in ah kaikhia. Amau zong ko mu tam maw ci, a pam a tui om, lau a tai ding le la tua, bang ci ding ci, sia ko tua sisuk peuh ding e ci. Hi in ah, a gen kik teh, khat veve tak ciangin haksa ahih manin a nui kha hi, ahi zongin ah, a tuah laitakin ah, a ci ling in ah, a cih nading thei lo hi. Tuni in ah eite zong leitungah tua dang, tua bang dinmun vive a tungte hi a, cik ciang hong kiman ding, cik ciang thong sung kikoih ding. Tua dinmun vive hi a, tua lak panin Topa in hong cing hong kem a, hih lai munah ama mi siangthote tawh biakinn sung hong tukhawmsak thei a, ama thu ngai dinga hong paisak cih pen bangzah tan lungdam huai a giam guai. Amen. Bangzah tan lungdam huai hiam? Ngaihsun kik in, nang zong tua mun a tung thei hi teh. Tuni in i Topa phat khawm dih ni. I Topa hoih lua hi lo maw guai? I Topa hoih zen si e. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih ci-in ah tua la khat vei sa dih ni guai. I vekpi in ah na lungdam kohna in a mai zong ding thei kei ni, ahi zongin ah na omna mun panin na hoih hi Topa, kei tung hoih si ciam aw ci-in ah hih la a chorus sa ding hi hang. I Topa hoih takpi hi. Thong sungah a kimu ding kim lai, hih munah Topa in hong kimusak kik hi lo hiam? Tuni in ah ka muh khak loh ding tampi tak i pawl sungah a om hi. Siamah Cing le khawng tu laitak a nuih hang, nui zo het lo hi tua laitakin ah. A gaipipi in a va tai kangkang kei hi. Lau lua. Tuni in ah i Topa hoih lua hi, tua ahih manin ah na hoih hi Topa ci-in phat khawm ni aw. Si khi khawng pi sin aw le lawng. Na lungsim tak uh tawh phat vo maw, i Topa hoih takpi hi. Do. E hu pian in te lawng. Sa khawm ni aw. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdamna za kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei hi. A tawntung in ah khatvei lai na hoih hi Topa. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdamna la song phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei hi. A tawntung in ah kei tung na hoih hi. Amen. A tawntung in a hoih i Topa hi. I siapa in ah ka sanggampa Singnote a suahtak tak ciangin ah va gen in ah, bang dan a suakta dongdong in ah, a lawmnu in ah a suakta dan hong gen hi. I siapa kammal bang hiam cih leh, na lawmpa hong kimasak hi zen leh no innkuan ko tavuan hi mai zen ven cin maw ci-in ah a hehpihna hong gen hi. Hi takpi guai tuni in. Ta nei vive ki hi in ah, na pasalte hong kimatsak leh, innkuan sungah thunei pen kimatsak leh, a tawpna i sanggamte hong etzawh kei leh i pawlpi mah i buai dih mawk hi. Tuni in ah nang tungah, nang innkuan sungah i Topa hoihna, i siate tungah i Topa hoihna hi. Halleluiah. I siate tungah Topa in ah a nasep ding uh hong hehpih hi. Tuni in ah i vekpi in ah khat i uh tungah hoihna pen i vekpi ading i Topa hoih takpi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Hih leitung guai cimtak huai i sana. I cimtak ta mai na guai. Sawt nawn lo ding hi. Ngak tentan ni dena i gen. Topa thuciamna pha ka muang ding hi. Muang ning, amah muang ning, amah muantak hi. Paul in ah ka uppa ka thei ci-in a gen hi. Tuni ah i uppa thei hi hang. I uppa ni khat nang nitak hong pai ding a, nang le kei hong la takpi ding hi. Tua ni ding pen i ngakngak hi a, sau vei nawn lo ding hi. Tuni in guai i cimtak ta zongin ngak keikai ni, thuak keikai ni, haksa ta le Topa hong thuak zosak in ci-in ah ngen ni. Topa in hong huh ding baihsa in om hi. Halleluiah. Tuni in ah lungkamsia sawmsang i kammal khat kawm pak lehang, Lungdam a kokote lungdam koh ding om a, lungkham a kokote lungkham koh ding om hi, kibehlap hi. Tuni-in ah haksatna sung mah Topa ci-a a lungdam theite lungdam nading mah Topa lampi honsak hi. Ahi zongin ah ahihna bang tawh a lungkim thei lo a phunphunte a phun nading uh lampi mah om kik veve hi. Tuni-in ah tua nang koi tel zaw na hiam? Lungdam a ko lakah pan om zaw na hiam? Ahih kei leh a phunphunte lakah pan om zaw na hiam? Tuni-in ah i tel thupi mahmah hi. Hih takah i Lai Siangtho i simna sa hi guai. Khatvei hih tukal sung a dingin ah Lai Siangtho ka sim masak penpenna hi i cih nading ahi phial zongin e, na ci uh na. Lai Siangtho a lawng ngei lo ta dingin hih khatvei i Topa kammal thuk lua hi, khatvei simkhawm lai ni maw? Khat, nih, thum. Pa Pasian in eite bangzahta a hong itna thu thei un. Ama itna lian mahmah ahih manin eite pen Pasian tate hong kici a, hong kicih mah bangin i hi takpi hi. Tuni-in ah i Lai Siangtho simna hih tungtawnin i theih loh phamawh, theih ding a kisam thu nga i sin ding a, PowerPoint bawl in ah, Sia Sang Neu khak ka hi ve. In ah, hih dan, hih dan ding ka thugen ding ci-in ah, a masa pen na theih loh phamawh thu guk hi ka ci hi. A den tak ciang a ka et kik leh ka thugen ding pen thu nga na hi zaw. Tua ciang kei zong lawm hehpihna tawh hih na poster bawl ding pen thu nga na ci sa ka cih leh, en kik lai sin aw, thu li khawng hi kha leh ci. Bang hang maw ka cih leh, thei lel nu cia. Aina, thu nga hi zongin ah sau lo ding maw? Man bel thu, en kik lai sin aw, en kik lai lecin thu li khawng hi thei ding hi vaw ci-in ah. Ahi zongin ah thu li bel hi nawn kei in ah, thu nga mah in ahi zongin ah i hong sausak lo ding hi maw? Eite Pasian tate hong kici a i hi takpi hi. Ahi zongin ah Pasian tate i hih lam kithei lo i hih manin tuni-in i theih loh phamawh, Pasian tate in ah i theih loh, i tel loh phamawh thu nga i gen ding a, tua thu nga sungah nang tuni-in na kitel ding bangzah om hiam cih na kingaihsut ding pen thupi mahmah hi. I hun kipan nuam ta ahih manin ah ki-apna khat kong nei ding a, tua khit tak ciangin ah i hun hon nadingin tuni-in ah Pasian in la lam tawh hong zatsak mahmah Pa Enel Muanpi in ah la khat hong saksak ding a maw, tua ngai ni. Tua khit tak ciangin ah i hunpite a kipan ni in ah, ken ki-apna Topa kiangah i hun a ding hong nei kik ning. Lungdam ung ei, van a mang kong biak Pa Pasian, na hoihna hang bekbekin Topa hih lai munah hong kun thei hi ung. A maitai zo bek hi ung Topa, hong ompih kei lecin dah maisa in, lungkhamsa in nangma kiang hong zuan ding kim lai tuni-in, nangmah in ah Topa haksatna pan hong honkhia in, lauhuaina pan hong kem in tuni-in Topa, nangmah bia thei dingin hih lai munah nong puaknate hangin ah pawlpi aitangin nangma min kong pahtawi hi. Tuna zong Topa nangma kammal tawh kihansuah ding ka hih manun na Kha Siangtho in mun hong la inla, a kisam lo thute hong mangngilhsak inla, a kisam thute bek hong genkhiasak in. Nangmah a genkhiapa hong hi in, kei a hawmpi hi ing, nangmah in hong zang in. Jesu min tawh kong ki-ap hi, van a mang kong biak Pa Pasian aw. Amen. Tuna Pa Muanpi in ah Pasian min phatna hong nei ding a, tua khit tak ciangin ei hunte a kipan to pah ziahziah hi ding hi hang maw. Tuna amah sam hi pah ni. Sin khawm lo in ah hong sa ziauziau nung ei maw? Sin sin sang o, a sin lo pen hoih zaw thei a i ciang a ka cihna i sang e. Sia Titi Lian No i phuah hi in ah, No in Tembaw cih hong sa ning ei. Mi tulza tampite Egypt gam ah saltang, kum 400 cin khit ciang Topa'n samkhia napi, lungkhauh in amau deih bang gamta, lungtup tui bang tung lo tuang, lamsik khial ta. Noah in teembawpi a bawl lai-a, siktukilh sek mai-ah ging kheukheu, ka bil kha in zaza e Topa, Noah i te innkuan bangmah hong tunsak aw. Babylon gam saltang Daniel i lawm teng thum, milim mai gun nuam lo Topa hong muan man uh. Tua bangin Topa nang kong muang hi, bawlsiatna thuak ta lengmang na bek sem nung. Noah in teembawpi a bawl lai-a, siktukilh sek mai-ah ging kheukheu, ka bil kha in zaza e Topa, Noah i te innkuan bangmah hong tunsak aw. Mite'n thuman thutak deih nawn loh hun tung ta, biakna makai lam pan amaute zak nop pen, a genkhia ding sia cial tawm ta e, tuang lam nena gawl bang a puk ding hi ta. Noah in teembawpi a bawl lai-a, siktukilh sek mai-ah ging kheukheu, ka bil kha in zaza e Topa, Noah i te innkuan bangmah hong tunsak aw. Noah in teembawpi a bawl lai-a, siktukilh sek mai-ah ging kheukheu, ka bil kha in zaza e Topa, Noah i te innkuan bangmah hong tunsak aw. Lungdam ei le. Amen. Lungdam ngei lai guai. Noah in teembaw a lam lai-in ah, a sik ging zong, a sing gingte zong kiza hi. Ahi zongin ah, mi tampi takin tua ging zak pen awlmawh lo ahih manin ah, teembaw sungah lut kha lo hi. Tuni-in ah eite in zong Pasian thu i zaza a, Jesu hong pai daih ta ding hi ci-in ah, genkholhna khempeuh i thei khin napi-in ahi zongin ah, i awlmawh kei leh laktohna sungah kihel kha lo ding hi hang. Tuni-in ah tua ei adingin ah warning hong kipiate telsiam dingin ah Topa in ah ngaihsut siamna hong pia ta hen. Leitungah mipilte in ah gualzawhna i cih pen ci, mi khat a gualzawh tak ciangin ah thukham sungah thukhun a zuihna hangin ah gualzawhna ngah hi ci. Hi hi, leitungah sangkah khat a gualzawh nadingin ah sangsiate i cih bangin ah a nuntak a, sangsiate i gen bangin ah a zuih leh, tua sangsi kham tawh a kituah in ah a pai leh, sang a tunna mun, a tun nading mun a sang penpen tung hi. Leitungah zong tua bang ahih leh tuni-in ah vangam i tun nadingin ah eite in zong tua thukhun nuai, na tua ci uh leh na tua ci ding uh hi, na tua ci uh leh nuntak tawntung na ngah ding uh ci-a Jesu i hong gen kammalte i zuihna sungah, i nuntakpihna sungah, tua thukhun sungah eite in zong gualzawhna i ngah ding hi. Tua thukhun zui lopi-in, tua Jesu i hong totsaksa lampi, hong gelsaksa lampi zui lo-in ah, eite in zong gualzawhna ngah thei lo ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni in Pasian tate hihna sungah eite in ah i theih ding thupi mahmah thu nga om hi. A khatna ah, hehpihna tawh no i tua teng pan hong meksak zo laitak ah i na khat pen om kei in ah. A khatna ah, Manglai sim thei na guai. Ei lai a bawl ding ka ci hi in ah, ahi hang ei lai a sau dendan lua e. Ei ciang naupangte telkawm ding a Mangpau kong bawl hi in ah. Where am I from? Idea guai. Huh? Guite a man na. Where am I from? Ei pau bang hi leh, kei koi teng pan hong piangkhia ka hiam? Kei koi pan hong pai ka hiam? Kua hong piansak hiam khatna? I piankhiatna i bulpi i theih kul hi. I piankhiatna i bulpi i theih kei leh i tun nading mun zong thei lo ngelngel ding a guai. Tua ahih manin ah mihing khat i hih nak leh a masa in ah i pianna ei koi teng pan ka hiam? Kei kua hong piansak hiam ci-in ah i tel kul hi. Mi tampi takin ah Pasian um lo in ah ei kuamah hong piansak hi kei, ei le ei a piang hi hang a ci peuh, zawng pan a piang hi hang ci peuh ei guai. Tuni in ah tua bang i up leh i pai nading zong zawng sung mah hi mai lo dia na ci uh na. Ahi na naupangte, Sian Muan, nang koi teng pan piang? Na nu sung pan, na nu kuan piangsak? Na nu kuan piangsak? A nu, a nu kuan piangsak? A nu, a nu kuan piangsak? A nu kuan piangsak? I thei nawn na, a tawpna Eve tung ve maw? Eve khit teh kua lai ding? Adam. Adam khit teh kua? God. Kei Sian Muan pen ka pahtak mahmah na khat om ahi ve. In ah Lai Siangtho sin in ah amah pen khelpil ci dih hiam, ahih kei leh hoihpil ci dih hiam ah, tei la tei. A vekpi a namkim hi mai Sian Muan pen maw? Tei, mel hoih, ahi na. In ah, gen den khat gen in ah, voksa gen kha ka ve Lai Siangtho tungtawn a. Ei, U Kim, don't speak voksa. Ci lian mawk, bang hang ka cih leh, Sian Tuan a kammal pen pai sin gen pak kik sin aw. Mipi zasak dih ni, thukim mahmah se ka hi Sian Muan pen. In ah, ken voksa ka gen teh pen lawmpan deih vet lo. Bang hang hiam, bang hang deih lo hiam, pai pak sin aw. Na ngai vo maw, naupangte, nidangte na theih ding uh. Sian Muan dan a ci siset ngam ni. Ok. Tua voksa kong na deih lohna hang gen sin aw le, tua na gen pen. Don't say that. This is ZSC territory in the name of Jesus. Na thei uh na guai. A khiatna na thei uh na. Ama cinopna bel, hih ei pawlpi pen Seventh Day te hi hang, Adventist te hi hang, voksa peuhmah gen kei ni a ci zen ahi ve. Gentehna zong gensak nuam lo. Bembem kimawl in ah, vok minte, ui minte ka zat uh leh, U Kim, don't say that, lian ahi ve. That is Adventist, we are Adventist. Lian mawk, gentehna zong gensak nuam vet lo. Tua sinsin ni hi maw. In ah, ta neite zong hampha mahmah uh ci maw. In ah nu Ciangpi bang na sel lo ding. Tapa tung pan piang thak cih khawng hih na mel maw. Hih dan naupang tampi kisam hi a ngei maw. In ah pahtak huai mahmah hi. Mailam ah zong Topa'n zatsak leh piano khawng siam mahmah lai vaw, maikal khawng takte, away khawng ah kitumsak leh hoih tante. Topa'n thupha piaksak hen aw maw. Hi na, den a i gen khatna, ei koi pan hong pai piang i hiam, ei kua i hiam? Ahi na, i nu sung pan piang, i nute kuan piangsak hiam, a tawpna, Pasian in ah Adam bawl in tua tungtawn in ah mihingte hong piangsak hi. Tuni in ah tua i pianna i theih leh i ciah kik nading mun zong pen koi teng hi ding guai? Pasian hong piangsak hi leh Pasian pen koi teng a om, Sian Muan? Pasian koi teng a om? Vantungah. Tua leh i tun nading mun, i pianna vantung pan kipiangsak. Tua leh ei koi mun a tung ding? Hell e. Hell i sam kei ne mate. Vantung mah i tun kik kul ding hi. I pianna mun i theih leh i tun nading mun thei ding ei guai. Tua ahih manin ah tuni-in ah tua pen nak thupi mahmah, a tawpna pen koi munah tung ding na hiam cih tawh i khawl ding a, tuni-in ah na pianna koi teng hiam? Koi teng pan nang hong kibawl hiam? Tuni-in ah tua pen thupi mahmah hi. I inn i theih kei leh i ciah nading mun lampi thei lo ding hi hang. A masa in ah inn i theih kul a, inn thei lehang i ciah nading mun pen damdam in ah a lampi koi hiam ci-in ah kizong thei ding hi. Tua manin ah i inn i theih masak ding kisam hi. I pianna, i paikhiatna mun i theih masak ding kisam hi. Tuni-in ah ei koi teng pan piang i hiam cih pen dotna thupi mahmah khat hi. Hih dotna pen i theih loh phamawh. Topa Pasian leilak panin leivui tawh mihing bawl a, a nak sungah nuntakna hung sangsuk hi. Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin, Pasian lim bangin amah piangsak hi. Amah in kua le kua piangsak a leh? Pasal le numei. Tun tak ciang en bel nu le pa, pi le pu, nungak tangval kici ven maw? Lai Siangtho in bel pasal mah na masak dan ei guai. Lai Siangtho mah zui leng i cina. Pasal mah masak tangtang leng i cina guai. Inah pasal le numei a piangsak hi. Ama lim le mel sun bangin ah Pasian mihingte a piangsak hi. I mel in sun i sana guai. Tua leh Pasian lawmte dotna dan inah Pasian mel tam ngel in zei maw, ahi peupau tawh, ahi heuhau tawh, ahi ceca tawh. Cih bang hi lo Pasian. Mihing dan, ei dan mah ngaihsutna nei, ei dan mah a itna nei. Tua ama lim le mel i theih nadingin ah amah in ah eite hih bangin hong piangsak. Tua ahih manin ah Suan Khai ka muh tak ciangin aw, Pasian in ah Suan Khai dan a bawl ci leng Pasian pen zong Suan Khai dan hi dei ve maw? Ahi na, a mel hoih sin cia cih khawng e. David pen Pasian in ah bang hamphatna teng pia leh naupangte? Nam bangzah pia leh? Bang e? Nam sagih pia leh bang teng? Thahat, tumsiam, thugensiam, galhang, omnuam, bang om lai? Melhoih, cidam. I nuntakna sungah hih sagih teng Pasian in ah mi khat tungah thupha a piak takte David tung panin ah a kicing takin ah a piak hi guai. Sagih perfect number, Pasian nambat hi. Pasian in ah tua dingah mi khempeuh hong deih hi. David in ah tua hamphatna ngah hi guai. In ah naupangte kiangah tua teng lak pan a bang teel ding ka cih leh, galhang khawng peuh a teel lo mei, cidam khawng peuh a teel lo mei maw? A vekpi in ah i neih kei leh lungkim kinei thei lo ding. Tua manin ah Topa in ah tua a kim takin ah mihing khat tungah tua khempeuh hong pia nuam hi. Ahi na, tua manin ah eite pen Pasian in ah ama lim le mel sun ah hong bawl hi napi in tuni-in Pasian lim le mel i kilangsak takpi hiam cih tuni-in i kingaihsut ding pen thupi leuleu ei guai. Ama lim le mel sun ah hong bawl napi in ah en, amah i sun kik hiam? Ama le mel pen i kilangsak kik hiam? Tuni in ah tua pen i ngaihsut ding thupi mahmah hi. Palam in ah tu nei ta hi. Ka tupa in kei hong sun hen cih a lungsim sung ngaihsutna nei khiukheu. Ahih kei leh a tupa in ah amah a sun hi zenzen leh, kei ka tupa in hong sun hi leh ka tupa pen a miki tam maw, kei bang sun hi zen leh, ahi na, a thukhual tam maw, a mel a hoih tam maw? Tua mah bang Pasian in zong ama tate pen amah a sun in hong deih hi guai. I tute in zong ei hong sun leh i tute ki-it mahmah a, kei hong sun ta kei. A zenzen in a no ta nei dingin ah na vengte uh khawng sun leh e, Nu Hoih Cing. Na tapa in ah na vengpa khawng sun zeza mawk leh, hih bel kei ai ken ci khat maw? Leng thei mai tak ei ve maw? Tua mah bangin ah ei zong Pasian tate, Pasian in ama lim le mel sun hong bawl napi in ah, hong et takteh, hih pa bel Satan i ta hi mai ven tawh hong ci na mel ahi na. Tua pen Topa'n deih lo hi. Tua manin ah ama lim le mel sun hong bawl ahih manin tuni-in amah i sut kik ding Topa'n deih hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua pen i theih loh phamawh hi guai. Ama lim le mel sun hong bawl ahih manin Topa lim le mel dan hi i nuntak kul, Topa mah i sut kik kul hi. Tuni-in ah Satan sun lo ding hi hang. Tua pen a khatna i theih ding pen thupi mahmah hi guai. Ei, Pasian kiang pan Pasian hong piansak ahih manin amah mah i sut kik kul hi. I nu i pa i ta i hih manin i nu i pa mel i sut takteh i nu i pa a lungkim mahmah hi. Ahi na, i hoih a hoih kei zongin nu le pa lungkim lel lo ding ci uh na guai. No hoih lo mah ding tate khawng in ah vengte mel hoih khawng sun le zong nuam tuan lo ding e maw? Ka hoih kei zong na kei sun le lo phamawh kei, kei amah na hihna thupi sa zaw ing ei cih khawng lungnuam zaw ding e. Tua mah bangin Pasian in zong keima kong bawlsa hi vaw aw. Kei hong sun in, kei i zia bangin ah nungta in. Tuni-in ah Pasian i hong bawl ciang Pasian kiang pan pai hi cih i kitel leh amah tawh i kisut kul hi, amah i bat kul hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tuni-in ah tua pen number khatna i theih ding pen thupi mahmah hi. A nihna ah, where am I from? Ei, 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 a nihna i lawm. Ken simzat kha nihna hong paita ding sa. Who am I? Who am I that the Lord of all the earth? Tua lai theuna. Kei koi teng pan ka hiam, ai kei, oh, sorry. A dia pan na hong gen kha sise. Kei kua ka hiam, identity, i itna i theih kul hi. Hih i itna i theih nadingin a dena i gen. Kei koi teng pan hong pai ka hiam cih pen na kitheih ding pen thupi masa hi. Tua na kitheih kei leh na hihna ding, nang i hihna taktak pen nang kitel lo ding. Tua ahih manin ah nang koi teng pan na hiam? Na paina mun, na piankhiatna mun na kitheih leh bang ci? Na identity, na hih ding, nang pen kua na hiam, kei kua ding ka hiam, koi bangin a nungta ding ka hiam cih pen nang le nang kithei ta ding. Tua ahih manin ah hih takah bang ci a nihna ah, ei kua cih pen i kitheih loh phamawh hi. Ei kua cih kitel zo lo ahih manin, i identity, i hihna kitel lo ahih manin ah midang eng thei den kei. Mite hasa pahpah, ei hihna tawh lungkim thei lo. Ei Pasian ta hi gige napi, ahi na. Dena khatna bang ci, Pasian kiang pan pai cih kitel lo i hih manin ah hih takah ei hihna munah ei pen kua cih kitel thei nawn lo. Tua taktak bang ci, hazatna kinei, midangte ki-eng ei, mi khat in ah brand hoih nono, a sen sangsang hong bulh le, tam manman hong bulh le bang ci, mi ki-eng, mite siamnate ki-eng, mite hauhnate ki-eng, bang hang, ei hihna kitel nawn lo hi ve hang, en mi eng den kei e. Pasian kiang pan pai, Pasian ta cih kitel le hang, hih leitung a neipa nei i hih manin ah eite in ah i hihna kitel le hang, kuamah i en ding om lo ding a, leitungah nop kisa mahmah ding hi. Kumpipa ta ci-in ah kiphawk hi zen le uh cin. Ahi na, Timote. Timote pen, ka pa pen pastor pa hi ci hong kiphawk takteh, necktie khawng hong bulh ding, ahi na. Tu na bulh pah zia dai ve. Koi dan a hong om ding, koi dan a pau ding. Amah in ah a pa a hihna tel ahih manin kei zong ka pa i ta, Pasian nasempa i tapa ka hih manin kei zong hih dan ka nuntak kul hi ci-in ah Timote in ah a ngaihsutna pen hong kikhel ding hi. Tua mah bangin ah eite in zong kei Pasian hong bawl ka hih manin ah kei pen ka hih ding pan hih dan hi kei ci-in ah i hihna pen i ngaihsutna panin ah hong kilangkhia ta ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in i hihna i kitel ding pen thupi mahmah hi. Eite Pasian tate i hih manin leitung mite a eng dingte hi lo hi hang. Bang hang, Jesu in ah ken leitung ka zo khin ta hi. Guai takah Lai Siangtho simkhawm ni aw, Philippi a lian 3 a neu 20na, khat, nih, thum. Ahi zongin eite i hih leh vantung gam mite i hi a, vantung panin a hong pai ding Topa Jesu Khrist eite Honpa lawptakin a ngakte i hi hi. Tuni-in ah i hihna pen guai, vantung gam mi a ngei. Hih leitung luah ding kisakha pahpah i hih manin ah, en leitung mi kisakha pahpah e. Tua hangin ah leitungah lungkim kinei thei lo in ah, a gualzo khat om leh ki-eng, a daupai khat om leh kihaza. En hih leitung a luah ding kisa e. Ei leitungah mun khawng kituhtuh mai e guai. Tuni-in ah i hihna kitel le hang hih leitungah, aw, kei bemta pak ing ei. Ka om nading mun pen vantung hi ei. Pasian ta hi ing, kei ni khat ni teh Topa'n hong la kik ding hi. Tua kitel hi zen le hang leitungah guai, kimuhdah nading, kihazat nading a tawmzia. Tuni-in kong gen zel. Ka mawhna om leh hong maisak un, note hong mawhna om leh hong maisak ni. Tua hi ziau hi leitungah. Kuamah kicing om kei. En leitung pen a luah ding kisa kha ahih manin ah, leitungah kei gualzo leng ken nuamsa ding ci kha pahpah, tua lungsim nei hi hang. Tuni-in ah ei leitungah gualzo dingte hi lo hang. Leitung pen Satan i gam hi. Tua ahih manin ah ei i hihna ding pen bang? Vantung gam mite i hi hi. Guai, vantung gam mite cih pen bangzah tan lawphuai hiam? Ngaihsun ni ve, voi ngaihsun ngeina. USA i pai ding, Australia i pai ding zong bangzah tan kilawp hiam? I nute kitonpih nuam hi lo maw na ci uh na guai. 2013 in ah zuan kihawm in ah, kei zong kisam kha. Ka ngaihsutna pen gam thumna, tua lai-a zuan ngah limlim pen gam thumna vetvet sa leng ahih ciangin, ka lungsim bang ci hiam cih leh, Topa aw, kei zuan ngah ding ta. Ka nu ka pa zong a min khum ding, ka sanggamte a min khum ding, gam thumna lenpih ding. A vekpi a ka plan ding om khin ni dek ahi ve. Ahi hang tu dong lah kileng tuan lo. Ka gen nop zawk in ah, gam thumna i tun nading, leitungah gam nuamah i tun nadingin ah, tua zahtan a it i ngaihte kitonpih nuam in ah, tua zahtan eite in ah lawp i hih leh tuni-in eite vantung mite, vantung gam mite ci-in ah hong kisam leh guai, bangzah tan lawphuai ding. Hih leitungah Malaysia gam mi hi lohna hangin ah bangzah tak sa na tuak ngaihsun ve vua guai. I tuah tek hi. Zani-in ah ka veng vua, Ka vak le nai nga pawl ah mi khat, ei mite khat in ah, a mi zong thei keng in, walk gom sungah na tu in ah, a si a lu pan a na keh ziahziah. Kei zong en en, na thei ngei lo ka ci a, pai leng bang ka ci, ci tam maw ci. Pai ngam bak lo, tua teng pan a dong phei in ah, bang ci na hia sanggam ka cih leh, kei khial ing, kei khial ing ci kei. A bang hang maw ci. Lang gen ngam tak lo, kei khial ing ci. Tua leh bang kici a, nang mi tawh kilai maw ci. Kilai keng ci. Tua leh bang hang maw, kong huh thei dia ci. Ai, phamawh kei, kei hang hi, kei hang hi ci kei. Tua leh tua teng pan a gei a khat in ah, hong gen in ah, ama lawm in ah, ama hang hi, ama khial hi ci, bang hang maw ka cih leh, hih takah ko zu ne in ah, ko muh leh, gam mite hong pai in ah, gam mite in ah hong mu daih ciang hong va gawp in ah, hih huak gom sua tu ka hih ciang ka lu pen a keh hi ci. A lu si luang ziahziah. Huh ding ci leng lah, phamawh kei ci kei. Ko le ko hi nung, ko khial hi ung ci kei maw. Tuni in ah ka gen nop zawk in ah, gam mi i lohna hang in ah, i khial a, i khial kei zong in ah, hong kisimmawh. Gam mi lohna hangin i supna tampi tak, i ngah ding hamphatna, leitung mi hihna hangin i ngah ding hamphatna tampi tak pen gam mi lohna hangin ah bawlsiatna, hamphatna tampi tak kitan lo hi. Ahi zongin ah hih takah bang ci, eite vantung gam mite i hi hi. Vantung pan a hong pai ding pa Jesu Khrist a ngak i hi hi. Bangzah ta lo hiam guai. Tuni in ah i gam mi hihna pen vantung hi. Leitung bangin nungta lo ding hi hang guai. Leitung hi leh sawt lo in ah hong bei dih ziau ahi aw, hong bei dih ziau ahi aw. Iplah ding om kei. I kiphatsakpih ding om kei. Kihazat man ding hun zong om kei. I hihna bang tawh lungkim ni. Ei Pasian tate hi hang. Vantungah Topa in hong la kik takpi ding hi. Vantung gam mite hi hang guai. Tuni in ah tua i kitheih tak ciangin ah leitungah lungkimna ngah ding hi hang. Ei hihna, i hihna taktak, ei kua cih kitel lo ahih manin, tuni in ah leitungah, leitung mite nunzia a engeng i hihnate tuni in ah i kiphawksak ding, i kingaihsut ding pen thupi ka sa hi. Khristian i hihna i kitel kei leh i paukhiatte zong kingaihsun lo ding hi. Antiok khua Khristian ci-a a kisap masakna pen mun bang hang kisam hiam cih tak ciangin ah, thu um lo mite in ah, thu um mite kihona khempeuh vuah, Jesu thu bekbek kikum hi mai. Ei a tawh kikhaisan a guai. I vekpi a hi hang, nupi bek hi kei. Khat le nih omkhawm, i kithup kikupte guai, i gen thute, i ngaihsun theih tekna, bang thute buaipih tam? Mi thu teng peuh tawh i buaibuai tam tuni-in? Eite kampauna hong kitheih takteh mite in ah i hihna hong mu ding hi. Aw, hihte tuate maw? Tuni-in ah Khristian a kisak, a kilawh masakna pen Antiok khua. Thu um mite in ah Jesu thu bekbek a kiho khempeuh, Jesu thu bekbek gen ahih tak bang ci, mite in ah, aw, hihte Khristian, Jesu a zuite ve maw ci-in ah mukhia uh hi. Tuni-in ah eite in zong i hihna i kitel kei leh, i kampauna, i kithup kikupte in ah, i gei-ah a om mi khat in hong zak tak ciangin ah, aw, hihte Khristiante tam maw, thu um lote tam maw, mi gen siasia hong kici ding hi. Tua ahih manin ah i hihna kitel leh eite pen mi gen siasia dingte hi lo hi hang guai. Pasian thu a gengen ding, Pasian a phatphat dingte hi bek hi ziau hang. Tua ahih manin ah i hihna i kitel ding pen nak thupi mahmah hi. Tuni-in ah, who am I? Kei kua ka hiam? I identity, i hihna pen kitel ding thupi mahmah hi. Pa Satan zong ama hihna kitel lo ahih manin bangci, ama hihna pen bangci, piansak, Pasian a phat ding a kibawl kim lai bangci, aman ama hihna kitel lo ahih manin ah Pasian haza in, amah in ah hazatna hong kipan in ah, vantung pan mawhna hong kipan hi. A panmun zong tan hi. Tuni-in ah i dinmun i kitel loh, i hihna i kitel loh manin ah mite kihaza hi. Mite ki-eng hi, tua manin ah lungkimna kingah thei lo hi. Satan in ah ama hihna na kitel hi zenzen leh, aw, kei Pasian hong piansak hi zen a, keimah a phat ding ziau lel a, bang hang kei phat ding ut ding ka hiam ci-in ah ama hihna na kitel khinkhian hi leh leitungah kilawnsuk lo ding hi. Tuni-in ah i hihna i kitel loh manin ah i kim i pamte in ah siatna kituak hi. Adventist i hihna kitel lo ahih manin ah i nek i dawnte tuni-in ki-awlmawh lo hi. I hihnate kitel leh hihte khempeuh tuni-in ah i kipuahphat ding nak tam mahmah hi. Aw, kei Adventist hi mawk a. Aw, bang hang ken bilbah bu ding? Ahi na, bang hang ken zu le sa ne ding? Bang hang ken mi gen siasia ding Adventist? Tuni-in ah hih takah hong paite in ah, aw, Kei ka hihna tua dan hi mawk ei. Pasian ta hi mawk hi ngei. Dena i gente a vekpi in huam khin mang ta hi. Pasian ta ci kitel tak ciangin ah i gamtat zia ding, i nun zia ding, i ngaihsut zia dingte thei ding hi hang. Tuni-in ah i hihna a kitel dingin ah Topa in ah nang le kei thupha hong pia ta hen. A thumna ah, bang hang kei tengah om hi zen ei guai? Why am I here? Okay. Pianpi. Hello. Oh, good morning. Zan ni 12 a ihmu ding ciang ka kigen uh hi in ah, 11 le lang pan a ihmusak ta. Zingsangte tho hak ding na hi uh maw ci. Okay, lum nung ci. Mei mitsak. Kong pan a ngai khin i khian. Ka ngaih leh, pau ziahziah kei uh. Tak maw ci, kei zong pai phei. Deksa khat ka bet leh dai pah. Kong pan a ihmu pah bilbel uh hi in ah. Aina pian. Nang i ta bang hi ding a om biakinn sungah? Na Sang Bawi. Bang nang biakinn sungah om na hia? Bang e? Pasian phat ding ahi na. Na phatna leh phat ahi na. Tuna bang hi ding a om hi tengah? Tulaitak pen bang hi ding a om? Thungai ding ahi na, yes. Okay? Thungai ding hi mawk e tulaitak pen. Bang hang hi tengah om i hiam ei? A om in gen ni leng, leitungah bang hang piang i hiam? Bang hang Pasian hong piangsak hiam cih pen tuni-in ah i tel ding pen nak thupi mahmah hi. Na theih kei leh tuni-in ah na septe man lo ding a mawte. Biakinn sungah om pipi, biakinn sungah na omna a hang na theih kei leh phone peuh lawng hithiah ding e. Ahi na, ahih kei leh mitsi hithiah ding. Ciltui kai leng a mitsi dehdah kei ding. Na ci uh na guai. Ihna kitel lui ve hang. A lemdandan a om sawm ta e. Biakinn ah i pai ma-in ah bang hih ding cih kitel. Aw, kei biakinn ah bang hang pai ding ka hiam? Pasian phat ding, thu ngai ding, la sa ding. Ahi na. Tua teng kitel le hang. Tua i om teng kilaih ding ei guai. Gamlum sisu cihte i gengen kul nawn lo ding. Ei a teng kitel le hang. A hang i tel kul hi guai tuni-in ah. Pasian in leitung bawlna hang pen bang? Efesa a lian 2 a neu 10 simkhawm dih ni. Khat, nih, thum. Eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Khrist Jesu tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl ahi hi. Hih pen eite omzia dingin a na ngaihsut kholhsa ahi hi. Khrist Jesu tawh i kipawl tak ciang bang ci, amah hong bawlna pen gamtat hoih nei ding, amah in ah a hang nei a hong bawl hi guai. Bang hang ei leitungah piang i hiam? Isaiah lian 43 a neu 7na sungah ei lai-a pen tawmkhat sau pian le peng pian sa pian ning in ah, ka deihdan ngah lo hi ciah takah Mang lai-ah kei sang a tel zaw ding vive na hi ciang bua hong gen ning in ah. Bang ci? Hih takah, "Everyone who is called by my name, whom I created for my glory, whom I formed and made." Ahi na guai. Pasian in ah ka bawlsa mite pen bang ci le guai? Keima minthanna dingin ah ka bawl hi. Tuni-in ah Pasian in ah hong bawl pen maw, a hang om hi. A minthanna dingin ah hong bawl bek hi. Ama min a thangsak ding, ama min a phat ding, tua dingah hong bawl hi guai. Tua i tel kei leh tuni-in ah ei min khawng kithangsak nuam pahpah e. Thu tawmkhat gen thei, la tawmkhat sa thei, tawmkhat panmun khawng ngah pian, tawmkhat guitar khawng tum thei pian. Ei minthanna ding khawng kizang nuam pahpah. Ei om kei leng, ahi na, tuni-in ah hih lai munah i omna, leitungah i pianna pen Pasian in ah ama minthanna ding bekah hong bawl hi guai. Ei minthanna ding hi lo, nang minthanna ding hi lo, kei minthanna ding hi lo. Pasian in ah kei min a thangsak ding, kei min a thangsak ding ci-in ah hong bawl hi. Ka bawl mite bang ci? Keima min tawh kisam mite ka min a thangsak dingin ah ka bawl hi. Tuni-in ah tua ei hihna, Pasian in ah tua dingah hong bawl hi napi-in ah en tua i nasep ding pen i semna hiam? Tuni Pasian in ah nang kum tampi nungta ciai ci-in ah laibu hong ciaptehsak lo ding a, na nuntak sungin ah kei kong bawlna a hang tua zo in ah na nungta hiam? Ni tawh nite tua tawh thu hong kikhen ni guai. Hong piansakna a hang i sem kha hiam? Tua dingin ah Pasian i minthangsak hiam? Nang pawlpi sungah, nang Kawlgamah kum bangzah makai sem, nang kum bangzah hi takah khangno makai sem, upa kum bangzah sem cihte Topa in buai lo hi. Na nasepna zo hiam? Ka min na thangsak, na thangsak hiam? Tuni-in kong piak nasep pen na sem hiam ci-in ah hong dong ding hi ziau hi. Tuni-in ah mihing khat tek in ah i tavuan lian mahmah hi. Pasian i hong bawlna a hang i thei hiam? Ei bang hih leitungah om hiam? Tuni-in ah Pasian min thangsak ding mah hi hang ei guai. Tai nei mah ni, aina lawm ngai mah ni, zi nei mah ni, pasal nei mah ni, tua khempeuh Pasian minthan nadinga Topa in hong piak hi. I tate nei ding, Pasian hoihna a kizelh mengmeng ding, i tate Pasian na semsak ding. En zi nei ding, i zite in ah Pasian nasepna huh ding, en amau huh kik ding. Na khempeuh ah Pasian minthan nadinga Topa in ah tua khempeuh hong bawlsak hi. Tuni-in ah kei peng ing ci keng in, tuni-in ah maw taw, kei nupi hi ing e, ka tate tawh buai ing ci ken. Na tate pen Pasian in ah ama min thangsak dingin ah hong piak hi. Hih takah ei mite ci-in a diakin ah nidang lai-in ah ta kinei ngeingai in ah 10, 12 ci khawng hi in, ko bang Topa thupha tawh 10 dam ka hi ve vua, 10 khawng mah hi in ah. A piang taktak bel 12. Sorry. A piang taktak 10 hi in ah, i tu ciang nungta maw, giat ka hi ve vua. Kamsang nun bang ci hiam cih leh, na tate uh Pasian lam na makaih kei uh leh, ahih kei leh bangmah ngaihsun lopi in ah ta na neih ngeingai uh leh, na tate uh pen galkap, Satan i galkap dingin ah a pia khiakhia hi teh ci a guai. Tua bang peuh i bat khak ding pen dahhuai mahmah hi. Pasian in i tate pen Satan i galkap dingah hong piak hi lo in ah, ama galkap ding, ama minthangsak ding, ama nasem ding hong piak hi in. Tuni-in ta i neihte zong ngaihsutna nei a, bang hang ken ta nei ka hiam, bang hang ken pasal nei ka hiam ci i ngaihsut ding pen tuni-in ah tha kipia nuam hang ei guai. A hang om a, Topa in ah zi hong neisak, ta hong neisak hi, hong mawk piak vetvat hi peuhmah lo ei guai. Sia lek tam a tam ngeingai dih lo ei pawl. I cina, Nu Dim nu, na cina. Ta na neih ma-in ah, ta nei ding ah, ka tate hong vak kik ding ci khawng peuh ahi na. Tua ciang ahi ve mihingte ngaihsutna ahi na. Pasian a pen tua hi lo. Aman hong vaksak ding, en ama na sem ding, ama minthangsak ding. En bel ta nei ding ah, ka tate hong gol ding ah, zi nei mengmeng ding, amau na sem ding ah, kei hong vak kik ding. Tua ciang ahi ve ei buaina pen. No, hi peuhmah lo, Topa in ta hong piakna, zi hong piakna, ta nei ding, zi nei ding, ama minthangsak ding, a nasepna tangzai semsem ding. Tua dingin ah Topa in nang le kei hong piansak hi. Tuni-in ah ei bang hang hih lai mun om hiam? Bang hang leitungah ei nungta hiam? Tuni-in ah khangnote, i siamnate, bang hang nang hih pawlpi ah om a, bang hang nang guitar tum thei a, bang hang nang piano tum thei a, bang hang nang kiphatsakpih na hiam? Tuni-in Satan zong ama i siamna, music siamna kiphatsakpih in ah, ama hih theihnate kiphatsakpih in ah, a kipiakna a hang thei lo hi, tel lo hi. Tua manin ah mawhna sungah lutpih hi. Tuni-in ah eite zong hong kipia talent zingsang i simsimte khat tek hong kipia hi. I pawlpi sungah siamna tuamtuam hong kipia hi. Tuni-in ah tuate en i zat kei leh Pasian in ah tua ding a hang nei hong piak hi. Cingnu la siamna pen hih lai munah la sa dingin ah Pasian minthangsak ding, mite in ah, aw, hih nu la siam e ci-a a phat nading hi lo. Aw, hih nu tung panin ah Pasian hoihna mu e ci-a tua dingah Pasian in ah Cingnu talent a piak hi. Na guitar siamna zong tua mah hi. Na thugen siamna zong tua mah hi. Tuni-in ah i hihna khempeuh Pasian in hong piak, a hang nei a hong piak hi guai. Topa in hong mawk piak meimai hi lo hi. Ei minthan nading hi lo hi tuni-in guai. Khangnote, lasiamte, music tumte, i pawlpi ah kizang thei panpan ding, a hang om panpan ding ci-a en lamen kei. Zolzol khawng peuh ngai. Tuni-in ah bang ciang en i Topa it i hiam? Ei kiphatsa lua e guai, kiphatsak baih lua. Topa hong piaksa hi aw, Topa hong piaksa. A hang nei a Topa in hong piak hi tuni-in ah. I zat kei leh Satan in ah hong zatsak ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in bang hang ei hih tengah om hiam? Bang hang kei pawlpi om ka hiam? Bang hang kei tawh kikhawm ka hiam? Bang hang kei Adventist ka hiam? A hang nei a Topa in hong bawl hi. Adventist i hihna, ama thuman tangko ding, mite tungah ama zia tawh kilangsak ding. Tuni-in ah i nasep pen i theih ding pen thupi mahmah hi. I pianna a hang i theih ding pen thupi mahmah hi. Thuhilhna a lian 12, neu 13na sungah gen ding thu khat bek om hi. Mihing hong kipiansakna thubulpi pen in ah bang ci? Pasian zahtak le a thupiakte manna ahi hi. Tuni-in ah a dang bangmah buaipih ding om kei guai. Innkuan sungah bang ne bang dawn dingte, buaipih lo ding ci khang, tuate a nung ahi. Topa in hong sik ding hi. Kamsang nu in bang ci hiam cih leh, mi tampi tak in ah leitung na amau i kivak nading na sem ding in ah, a man sunsun un ah Pasian na sem ding ci-in ngaihsun uh hi ci. Tua pen ngaihsutna khial penpen hi. I sep ding pen bang, i full time ah i nuntakna bup khempeuh Pasian na sem dingin, tua kawmah i nek dingte, a zong dingte zote, ci-in ah kamsang nu in thu hong hilh hi. Hi hi guai, tuni-in i pianna pen leitungah i nek ding bek a zong ding hi lo hi hang. Pasian na i sep kawmin i nek dingte a zong ding zaw ding hi hang. Topa'n telsiamsak ta hen. Hong kipiansakna pen ama minthan nading bek hi guai. Ei khat le khat i kipahtawi nading, i minthan nading hi lo. I hihna khempeuh Pasian a min a thang ding hiam? Tuni-in ah i kingaihsut ding pen thupi sa ing. A lina, what can I do? Tuni-in ah Pasian in ah sep theihna khat tek hong pia leuleu hi. Nang i sep theih ding, nang i hih theihna pen aman a kimsa in hong piak hi. Isaiah lian 40 neu 29. Amah in a gim mite tungah vangliatna pia a, thahatna a nei lo mi thahatna a khangsak hi. Timote masa, Timote nihna lian 1 neu 7na, Pasian in eite tungah meidawina lungsim hong guan lo a, thahatna, ki-itna, pumpi ki-ukzawhna lungsim hong guan hi zaw hi. Hih takah tuni-in ah en bang sem thei hiam? I Topa ding en bang sem thei hiam? Ahih kei leh ken bang hih thei ka hiam tuni-in? I Topa i muan nak leh i sep theihna kiciangtan lo hi. I Topa in ah na upna zahzah aman nang tungah a hoihna hong musak ding lel hi guai. Tuni-in i Topa i ci bek tungah i kingak ding thupi hi. Khut lam khawng ensak, i etsak ta bang ci-in a khut pen tua ci pai in ah, hih pen nang daupai kei ni teh, hau kei ni teh, nang zawng ni ci ei. Khut lam tampi ensak a um. Thungente sam in ah, ei, na ta tua ci ei kei leh tua no innkuan tua ci nu ci ei ci-a thungen thei ci-a tua dan a min nei tua dan a a vak kawikawite i thu khawng peuh ki-um thei. Tuni-in ah Topa in bang ci, nang sem thei teh, nang hih thei teh. I hih theihna pen Topa i sungah hong guan khin ta hi. Phone bawlte in ah phone i a sungah hih phone in ah bang ciang khan ding, bang ciang hih thei ding, bang ciangin ah hih phone pen kisia ding cih pen a vekpi in ah a sungah a sep theih ding khempeuh pen a kimsa koihsa hi. Ahi zongin ah tua i phone pen gentehna kei bang iPhone tuni-in ah zang kei ve. A takah kei iPhone pen kei lei zong hi taktak kei e. Lam khat pan ka ngah vat hi in, Topa thupha ci ni in ah. Tua iPhone pen ken a zat dan tel lo, a sunga sep theihna khempeuh tel lo ka hih ciangin Facebook, YouTube, a dang tua teng tawh buaibuai, video bawlna tua ciang zang. Ahi hang bang ci, a theite in hong gen takteh, ka laisai na phone pammaih ta kei, ahih kei ka kawm duh ta bang e. Ken hi a thugen nading ciang bek ka nei. Ahi hang a theite hi a, ka nau Muang Tawngte sawm mite gen takteh bang ci, la tua ci lecin tua ci ding tawh Pasian i tengah tampi na khit thei ven ci-in ah, amau a theihna zahzah uh hong gen takteh bang ci, hih computer ah na tampi a sep theihna pen ken phawk sansan e. Tua mah bangin ah tuni-in ah Topa in ah i sungah sep theihna, hih ngamna, ahi na, a kimtakin a hong piaksa hi. Tuni-in ah bang hang ken Topa na sem thei keng ci ding hiam? Bang hang ken Topa ading bangmah talent nei keng, ken talent ngah keng ci thei ding hiam? Tuni-in Topa in a kimtakin ah i sungah hih theihna hong piaksa hi. Tuni-in ah Topa cih bek leitungah a man om hi. Topa in ci hi, ahih manin ah tangtung ni cih pen tuni-in i up ding thupi hi. Mi in ah tua ci hi, ka lawmte in tua ci hi, nang tua ci ni teh cihte pen tuni-in ah um kei ni guai. Topa in na hih theih nading pen hong koihsak khin ta hi. Nang hih theih ni teh ka ta aw. Tua ahih manin tuni-in i hih theihna Topa in ah hih theih nading hong pia khin ta hi. En bang hang sem khia lo hiam? Bang hang en zang khia lo hiam? Tuni-in i zatkhiat ding hi. Topa in ah tua dingin ah nang tungah hih theihna hong pia khin ta hi. Topa in ah ama minthan dingin tua hih theihna pen hong zangsak ta hen. Amen. A tawpna ah, a ngana, hih a tawpna pen nidang i gen mah bang thupi mahmah hi. Kei koi tengah pai ding ka hiam? Koi teng tung ding ka hiam? Destiny. I tun nading mun maw? Destination. Destiny. Ahi na Suan Khai. Bang a leh? Ahi na, i tun nading mun. Dena i gen pen, koi tengah leh i piankhiatna pen kua hong piansak a leh? Pasian hong piansak ahi na. Tua leh ei, ni khat ni teh ci ni, Suan Khai, kum hong tam ding, ahih kei leh Topa sung pan ahih kei kum 100 bang nungta ding. Teek ta. A nuntakna bei ta. Thawhkik ni teh koi tengah tung ding? Vantung ahi na. Tua ding ahi ve. Tua pen i theih ding thupi hi. Hong kipiansakna pen vantung pan Pasian ta i hih manin ah tuni-in ah Pasian kiang mah i ciah kik kul hi. Halleluiah. Tuni-in ah i paina ding mun tua sim loh dang om lo hi guai. Hell khuk pen ei a ding kibawl hi lo hi. Vantung mi thumang lo seh thum suah seh khat ta dingah kibawl bek hi guai. Ei a dingah kibawl hi zenzen lo hi. Pasian in ei a dingin bangci, Johan masa lian, Johan a lian 14na sungah note a dingin bangci, om nading mun ka bawl khin ta hi. Kei va pai-in ah ka bawl ding hi, tua kong sam ding hi. I paina ding mun pen guai, i tel ding pen thupi mahmah hi. Hih i tel kei leh tuni-in ah leitungah lungkim nei thei kei ni guai. Mi engeng mai ni. I paina ding mun pen leitungah bangbangah thong i kiphel zongin ah ni khat ni takte bangci i tun nading mun pen a tawpna pen, destination pen vantung i hamtang ding hi. Halleluiah. Tua vantung pen hi guai i ngakngak. A tung nai lo hi hang, khualzin lai hi hang. Tuni-in ah thong khawng i kiat takteh, i naute khawng kimansak takteh, thong a va pai dingin ah, tu i Kawlgam pai in sia mahmah i tak ciangin ah, amau pen galkap va tum dingin ah, sawtnate galkap pan kithahsak ding. A destination uh pen i ngaihsut takteh, tua ding mun ciang i ngaihsut ciang pen na lua. Ai hang bangci a tawpna, aw, hih bang ahi phial zongin ah, a tawptawpna Pasian na um kingkeng uh hen la, Pasian tungah na ki-ap mahmah leh uh, a tawpna a tun nading mun pen ni khat ni taktak te, ni khat ni tak teitei te, vantungah tua munah tung pelmawh ding hi, tua munah amah pai ding hi cih tua kizawhna i neih tak ciangin ah, leitungah a piang khempeuh tungah Topa in ah kizawhna hong pia hi guai. I pai nading i mun i tel taktakte, tu laitakin ah i tung nai kei zongin, tu laitakin ah lamkal i khawl zongin ah, ka tun nading mun pen tua mun in i tel takte i lungnuam mahmah hi. Zuan hong kisam nai lo hi, Nu Chin Lun Lun, ka zuan nai ding ci zel hi. Lametna tawh nungta hi. A tun nading mun bang, gam nuam, gam thumna koi teng hiam thei kha ngei. Tua mun tung ning ci lametna tawh mah khamuang fiufiau ahi ve, tung nai lo. Tua mah bang tuni-in ah guai, ei i tun nading mun pen leitunga gam nuamte tawh teh ding lo hi. Vantung i Topa in a om nading mun hong bawlsak hi. Tua munah eite i tun nading pen tua lampi bek om hi. A dang lampi om lo hi. Tuni-in ah ei i tun nading mun i thei nai hiam? Thei lehang lawp mahmah ni guai. I lampi tangtakin pai ni. Si ding ahi phial zongin ah, ka tun nading mun tel ka hih manin ka lungmuang hi ci-in Paul a gen mah bang i lungmuang ding hi. Paul zong a ngawng kitan ding hi ta hi. Nero kumpipa in ah Paul bawlsia dingin ah kipan ta hi. Paul in bang ci, Timothy nihna a lian 4na sungah, ka tun nading mun ka tung khin ta hi. Ka do ding ka do, ka zo khin ta hi. Gualzawhna lukhun kei a ding hong ngak hi ci-in ah, a tun nading mun mitsuansa in ah, hangtakin ah thahna na thuak ngam hi. Tuni-in ah leitungah bang haksatna, bang lungkhamna i tuak phial zongin, i tun nading mun pen ni khat ni teh tua mun hi, Pa kiang hi ci-in ah i tel taktak ciangin tuni-in ah hih takah i buaina khempeuh in ah mun hong luah thei nawn lo ding hi. Bang hangin ah hih buainate, lungkhamnate, kitawt kiselna, kihazatnate mun hong luah thei cih ngaihsun kik lehang, i tun nading mun pen tel taktak nai lo hi hang, mitsuan nai lo hi hang. I tun nading mun i Pa kiang vantungah, hong bawlpa kiangah tung ding cih kitel lehang tuni-in ah leitungah i iplah ding bangmah om kei, i puak ding zong bangmah van gik kisam kei. Tuni-in i Topa it ngaungau um ding ziau ngei guai. I tun nading mun in ah hong ngak hi. A tawpna dingin ah mihau khat in ah, tua kong gen khin tam thei khang in ah, tua mah in ah ka sang kah lau in ah, Khai mate takah Nu Niang, Nu Deih i tapa maw Khai, ka lawmpa in ah, ka lawm hoih mahmah khat hi. A it ah a nu le pa, sorry, a nu a innkuan teng sam nuam e, hia Niang note sam nuam in ah, aman a om nading mun pen a inn khawng uh deih takah na hah sisat, a huang teng khawng pen deih takah na vat dikdek. A kisam inn sungah van teng khempeuh na koih khin ta. A nute a pai tak ciangah nuam takah tua inn ah tung khinkhian uh hi. Ahi zongin ah tua a nute a tun ma in ah Khai i buaizia, a sepnate ka muh tak ciangin ah, aw, Topa itna mu hi ngei guai. Hih takah Khai in zong a pa a nute a sap nadinga, a innkuante a om nading mun pen a nuam thei penpen kigingkhol a, a man dikdek takteh a nute sam in ah hoih takah omsak thei. I Topa in zong kei va pai in ah vantungah note om nading mun ka bawl ding hi ci a cih pen man takpi in ci ei maw? Hih leitung mi khat in zong tua zah ta a nu le a nute tungah itna nei a, a nute om nading mun a hoih pen bawl ahih leh, Topa in ah ei hong piangsak a tate bangzah ta in ah hoih zaw dih kan ding hiam? Bangzah ta in ah kigingkhol takpi ding hiam? Aw Topa, na kamciam man mah sia ci-in ah tua kha i tungtawn in ah Topa in ah eite i om nading mun hong bawlkholsak zia mu thei hi. Tuni in ah i Topa in hong bawlsak takpi hi. Tua mun i tun ding pen nai mahmah ta hi. Ei a ding kibawlbawl napi in ah ei tun kei leh dahhuai mahmah ding hi guai. Tuni in ah i pai nading mun, i tun nading mun pen i Topa kiang hi. A tawpna dingin hih Lai Siangtho simkhawm ni a guai. Korin nihna, sorry, Hebrew le Korin nihna simkhawm ni a, khatna panin ah, Hebrew lian 13 a neu 14na sungah, eite adingin hih leitungah a kip khuapi om lo ahih manin a hong piang lai ding khuapi a zong i hi hi. A nuai-ah, hih ka tenna ka leitung pumpi uh a sih ciangin mihingte bawl ahi lo, Pasian in a kip tawntung dingin kote adingin a hong bawlsak inn vantungah a nei ding ka hihna uh ka thei uh hi. Tanglai mi siangthote in zong sihna haksatna thuak lo hi kei, thuak mawk hi. Ahi zongin bangci, hih mitsuan in ah a tun nading mun uh thei gige in ah, Pa in ah ko ading hong bawlsak khin hi. Mihingte bawl ahi lo a kip tawntung ding khuapi hong bawlsak khin hi. Tua munah Mangmuhna lian 21na sungah khitui luannate, dahna kahnate, nasa cihte om nawn lo ding hi. Topa in ah a piang ding khempeuh hong gen khin ta hi. I tun nading mun pen lawphuai mahmah hi guai. Lawphuai mahmah hi. Tuni in ah tua i lawp zo na hiam? I tun nading mun i theih na hiam? Tua thei taktak hi leng leitungah i iplah ding om kei. Leitungah hong buaisak thei, Pasian tawh hong kinawngkaisak thei khempeuh tuni in ah i paikhiat lah ding om kei. I tun nading mun mitsuan zo nai lo ahih manin ah tuni in ah leitungah hong buaisak tuamtuamte in ah eite i lungsim hong zo hi. I nuntakna sungah mun hong la hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih takah hong paite in ah ding ah i gen teng khatna, kei koi teng pan pai ka hiam? Kei Pasian tapa hi. Ai na, kei pen vantung gam mi hi. Pasian kiang pan hong kibawl hi ven. Vantung gam mi hi. Pasian leitung hong omsakna, hong omsak pakna pen bangci, a tawntung ding hi kei. A hang nei hong omsak hi. Pasian a thei nai lote kiangah bangci, a theih nading ah kei pen hih lai mun hong omsak hi. A hang. A lina ah, ken bang sem thei ka hiam tua leh? Hih lai munah Pasian hong omsak a, ama minthang hong omsak ahih leh bangci ken ka sep theih bang hiam? Tuni in ah a lina tel hang a, a ngana bangci, aw, hih khempeuh zo ta ing ei. Hong piansakna hang thei ta ing ei. Ka sep theihte zong sem ta ing ei, tu-in ah bangci, Topa in ah ka ta aw hong ciah ta hi. Pha ta hi, na nasep kicing ta hi ci-in ah hong sap tak ciangin, mate, ama kiangah i pai ding hun bek nai ta hi. Tua pen a ngak hi ta hi a. I sep ding khempeuh tu-in ah a sem khin zo dik ta. I pai nading mun, i tun nading mun pen tua bek in sam lai. I sepsep laitak hi. Tua zo le a bangci, ka nasempa aw, zo khin ta teh, pha ta hi ka tapa aw, hong pai in kei tawh bangci, an i ne khawm ding hi. Tua munah lungdamna pawi i bawl khawm ding hi ci-in ah Topa in ah hong sap ding bek a ngak hi a. Tua lakah eite in ah bangzah kigingkhol khin ta hiam? Topa, sem khin mai ngei, hong sam ta o. Tuiphum Johan mah bangin ah nungzui John in bangci, Topa hong pai ta in. Mi bangzah in ah Topa hong pai ta in. Nong piansakna hang thei khin ta in. Ka sep dingte sem khin ta in. Topa kei kiging ta in. Hong pai ta in ci-in ah tuni in ah i lungsim a kiging khin bangzah hiam guai, tuni in kisittel dih hiam? Topa in tua bek hong ngak hi. Nang na kigin ding bek hong ngak hi. Topa in ah a bawl ding khempeuh bawl khin ta a, a kicing in ah aman sem khin ta hi. Nang le kei i kiging na hiam cih bek i Topa in hong ngak hi. Tua ahih manin ah tua i tun nading munah a tung kim ciat in ah Topa in ah, mate, den ah i gen teng khempeuh hong telsiamsak hen la, vantungah i tun nading mun lampi a pai-ah i tonkhop mah bangin ah kuamah kinusia loin, kuamah a lampial om loin ah i vekpi in ah tungkhawm ngeingai dingin ah Topa in ah hih takah hong paite zongin ah, online pan hong ngaite zongin, thu um Adventist mite zongin ah, leitungah Adventist ahi lo thu um mi khempeuh zong Topa in ah amah um mi khempeuh hong bawlsaksakna munah ama kiangah tung dingin ah Topa in ah tuni in hih takah hong pai khempeuh thupha hong pia ta hen. I hunte tua zah i ci ding a maw? In ah tawpna lai ding i, den ah i teel pen na khasak un la. Tua mah in ah den ah kong gen nop, khatvei tak ciang i nuntakna sungah ei hihna kitel lo kha ahih manin ah leitungah kihuaiham thei, kilungkia thei, Ahih kei leh leitung pen kicimtak thei. I nuntakna nangawn pamna bangci dia a ki-it lo zah dong dinga pen ei lei nangawn pen a kithat nuam kitam mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah kong challenge nop in ah, aw Topa, kei ka hihna pen kithei ta ing ei. Nangma nong bawlsa hi ing ei, na tapa hi ing ei. Nangma minthangsak ding a hong piangsak, nong piangsak tu in ah ka sep theih bang sem ing. Nang adingin nungta ta ing, hong pai ta ing, ci-in ah tuni in ah a lunggulhte mate guai. Kei kigingta ing ci-in ah ngaihsutna khensatna, Topa kei kigingta ing ci-in ah i mimal in ah bangzah in guai khut lam ngam ding. Tua khat challenge nuam ing ei guai. Mi bangzah in Topa, kei kigingta ing, hong pai ta ing ci-in ah, Topa, kei ading nong bawlsakna munah kei a pai ding kigingta ing ci-in ah a kiging khempeuh guai khut nong lapsak thei uh dia. I Topa mu nuam hi tuni in. I kiging nai hiam? Kiging nai lo hiam guai? Leitung a no ip lah ding nei lai maw guai? Leitung ip lah ding om nawn lopi. Bang hang in Topa dawn i kiging nai lo hiam guai? I tun nading mun lawhphuai lo hiam? Topa in ah thupha hong pia ta hen. I hun khempeuh tua ta ci-in ah chairman te ap kik ni. Zak nop hi a guai. A niam penpen in ah gen leng a aw mahmah zong i bil kha tawlkhat bil mang lo ding mah ta. Sia Kim Pung tun cil a mah zong bangci dia. A tuak masa pawl hin Malaysia ang lut cilcil. A koi teng hiam a man a gente lui kanna ci pong mawk in bang lui hiam bel theihpih khan. Galkapte in thau na law naih cia lu le tawh phawk lo a. Tai ngeingai uh. Ang tun cia a koite a Sungai Lawng ah Sia Kham Min tanute kiang hi vaw. Tua teng ang tung in, tua teng va la. Hi phengphang kei bang ci nei a, koi ci dan nei ka ci. A thu teng gen in a. Ahi a teng a galkapte in lui kan na thau tawh na dawn tuah mawk uh ahih ciang a, a koi teng kap cih zong thei kei un, lau lo mahmah cin, lu le tawh phawk lo a na tai kek mah un, Topa thupha tawh hong tung. Tua khit tak ciang a, a 13 ciang a UN kihawm ci, tua pan ngah leuleu. A bangzah kum hiam khat teh, hong kiteng kik ci leuleu. A tua teng tawh amah zong Topa thupha tawh lungkia lo in ah, bangci dia. Phone call call, message khak khak, zum ah paipai in, thu ngen ngen in, ngah kik. Tua 13 a kitengte bang, pawlkhat meltheihte bang, a zum pan a laidal uh kiteng ahih cia leng tai suksuak in keel ah, lamgei tung suak in ah, thong tung suak in, muh tampi tawh a om bang om e. Amah Topa thupha tawh tua teng nawk tan in, deihtaka na hong sem in, piangthak in, siapa cih taka a Sen pau tawh, a Mang pau tawh, a Mali pau tawh vat ziahziah in, tunah i biak Pasian ading, i pawlpi ading, Zomipihte ading in ah kipumpiak ngiat, ka sum ka sang kei zong, ka sang zong phamawh kei ci-in ah, deihtaka na hong semkhia, hiah i tanote bang deihtak makaihsak lungdam mahmah hi hang. Mailam hun ah zong Topa Pasian in zi hoih zi pha hong piaksak hen la, ama nasem ding le i minam pawlpi adingin a kicing zaw in, a pha zaw in a thupha hong buaksuk ta hen. A za mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tunah zaksakna, thu zaksakna tawm khat nei ning. I biak Pasian adingin i khenkhiat sumpite, zingsang Sabbath School huna i sumdon ahi i ngahzah 326. Sun hunpi a i ngahzah 547. Seh 10 suah seh khat, 15,972. Pawl lutna 20, khutpham 10, lesson man pek nga, lungdam sumpi 60, a vekpi a kigawm 16,940. A khia mimal innkuan khat ciat i biak Pasian in a phazaw thupha hong pia ta hen. Mai hun sehna Topa'n dam a hong zatpih ding ahih manin ah zaksakna hong nei ning. Mai hun, mai nipi pen ARM Pastor Visiting Sabbath ci-in ah siate khualzin nai tam maw, koi dan kipawlna, siate makaihna tawh hun zatna hi in cin. Chairman dingin ah i siapa Pastor Daniel Mung ZAC. Khukdin thungetna hong neihsak dingin ah Pastor Hun Lah Mawng PAC pan. Sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Ku Caw Caw. Hanthotna hong pia dingin ah Pastor Dam Mang KLAC, Pastor Lamakai Pa Do Lun Mung, tua teng hi in cin. AY hun gelna pen, hiah i sia khangnote, tangvalte, nungakte, siate in makaih ding hi. Tang Muan Sang, Tang Kim Pu, K Lianpi, Pa Muanpi, Lia Nem Boi, Lia Nau Nem, Lia Mawi Nu. Tua tengin den ciangin ah AY hun makaih ding hi. I home cell pen Sunday, home cell Monday ni nai 3 hi in ah tu kal sung pen om lo ding awp. Maluli, Hangtuah, Sia Mang Pute inn hi in ah Tuesday nitak nai 8 in kipan ding. Sili Kuching pen Tuesday, Sili Kuching pen Nu Huai Cingte inn hi dingin ah Tuesday nitak nai 8 mah. Setapak veng pen Pa Khualpite inn hi dingin ah nitak nai 8 mah hi. A zang siam, a zang kim thei dingin i biak Pasian thupha hong pia ta hen. Hih banga i kikhop theih nading, nuamtaka i tut theih, a ihmu nuamte ihmu a tai suk tai to nuamte tai suk tai to theih nadinga tutphah hong gualsak, inn hong phiatsak, a siang sitset a hong koih, tua le pa khoih taka hong suansak, i biakinn zepsak khangnote, sianu siapa, a kuamah ciat, pawlpi aitangin hih mun panin lungdamna a ko hi hang. I biak Pasian mailam hunah a phazaw hong pia ta hen. Tua khit tak ciangin ah i media-te, TV-te, manzaihte, music-te zong kician mahmah, gina mahmah uh hi uh teh, mailam hunah zong hong hanciam toto lai un. Topa in zang semsem dingin ah tangvalte zong zi hoih zi pha hong pia ding. Papite zong hun hoih hun pha hong pia to tektek ding, nungakte zong pasal hoih pasal pha hong pia to tektek ding. Tua ahih manin ah pawl sungah khangno lai mah in kipia tangtang, na hun le na nite mah uh ngam kei un ci-in ah hih pan zong hanthotna thapiakna hong nei hi ung. Lungdam mahmah ung. Topa in a kuamah ciat thupha hong pia ta hen. Tu-in ah lamakaipa samin lamakaipa lamakaihna tawh hun khak nai ding a, i hun neipa Sia Kim Pu in a na ding le hun zawh lungdam kohna thupha piakna hong nei ding hi. I din lamin Topa min phatna nei khawm hi ni. Singlamteh lamtawnin ka ciah kul ding hi, tua lo lamdang om lopi. Tua khuavak kongpi tung thei ngei kei ning, singlamteh lam ka khial khak leh. Singlamteh in lam hong hilh, hong hilh. Singlamteh in lam hong hilh. Mailam ka pai ciangin nuam semsem ding, singlamteh in lam hong hilh. Singlamteh pung ka van teng tawlkhia khin hi, Topa mai ka muh ciangin. Lungtai tak tua lam tawn ding kong kipan, ka lungsung phatna tawh kidim. Singlamteh in lam hong hilh, hong hilh. Singlamteh in lam hong hilh. Mailam ka pai ciangin nuam semsem ding, singlamteh in lam hong hilh. Si kithehna lam tawn ka ciah kul ding hi, Topa tawh sa lampi mah. A dawn dongin kei ka kahto thei leh, Pasian inn sung ka kah zaw lungdam kohna nei ni. Lungdam ung ei, vana mang kong biak Pa Pasian, tuni-in ah nangman kong kikonate nong za a, tuni-in ah nangma biakpiakna sungah hoihtakin nong kithuahpih in, a tawpna dong Topa nangman nong zawhpihnate hangin ah nangma min kong pahtawi uh hi. Tuni-in Topa ka genkhiat uh thute in ah ka nuntakna sung maw Topa thei in ah nangmah kiang pan Topa a piang ka hihnate uh tuni-in phawksak inla, nangmah kiangah ciah kik ding ka hihnate uh Topa tuni-in hong phawksak inla, nangman kote Topa tua sungah lam a pial lo dingin Topa hong kem inla, nangmah in hong ompih in. Lungdam ung ei Topa, hih hun khempeuh nong zawhpih khit tak ciangin ah taksa ading Topa an ne ding ka hih manun, nangmah in ah hih ante zong thupha piaksak inla, a huannate a kipan Topa tuni-in a nete ding ahi zongin Topa nangmah in ah nangmah tawh kinai zawkna, nangman cidamna an le tui nong suahsak ding utin, Jesu min suangin ka hun khempeuh lungdam ko kawmin le nong piaksa ante ka nek ka dawn uh hi, vana mang kong biak Pa Pasian aw. Amen. Amen. Amen.